Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur. Alha bimakna sahola. Sahola punika kula jenengan sedaya terlalu sibuk sehingga diistilahkan dengan alha. Kalau orang Jawa ngarani laha itu leno. Leno punika orang legiwa. Nah, sangka sibuke nganti orang legiwa. Kayak gonjalan jenengan sedaya sangka sibuke dolanan HP nganti orang legiwa ngarepe ana palistrik tabrak ngono. Atau mungkin anggik dolanan HP orang legiwa ana wong tuwa lewat ya ora ngerti. Yaitu alha. Alha bimakna saghalakum. Ai saghalakumul mubahatu bi kasratil mali wal adadi min taatillah hatta mitum wadu fintum fil makobir alhaakumut takatsur hatta jurtumul makobir. Yang pertama, kita ini sering terlena, ketungkul, sangat menyibukkan diri. Yang pertama apa? Bikasrotil mali al-mubahah. Al-mubahah itu kalau bahasa kita mengenalnya dengan apa? Bangga diri berlebihan. Kulon jenengan itu nak duwe apa-apa kan hawane pengen dipamerke ngono. Apa meneh zaman sakniki niki fasilitas untuk pamer sangat mudah. Unggah saja ke FB, unggah saja ke WA. Wis, bar tuku motor anyar yo langsung dipamerke. Bar malah wong tuku mie ayam iki difoto sik kok arep mangan, difoto sik. Lagi nraktir kancane bakso iki lho. Bahasane yo tahadus bin nikmah ngono. Asline yo kita tahdus bine mana apa pamer nih asli ini. Zaman biyen arep critake aku bar traktir kancane kan rada angel, Pak. Saniki paling gampang. Foto bareng dak rangkulan alasane tahadus bin nikmah. Nah gitu. Alhamdulillah bisa traktir teman. Wah, sak jagat ngerti kabeh. Zaman biyen kula jenengan sedaya arek pamer niku angel. Sakniki paling gampang. Ya semoga-moga wis sing ngono kuwi pancen asli pengen tahadus bin nikmah. Pancen saya wangel Pak saniki tantangannya gitu. Karena itu jauh-jauh hari, bahkan 15 abad yang lalu sudah turun ayat alhaakumut takatsur. Jadi memang kita ini suka sekali memamerkan apapun yang kita miliki, termasuk bikasrotil mal, dengan banyaknya harta. Dan ini ya kathah ngaten wal adadi, bahkan dengan jumlah hitungan anto atilahi niki sing rada nyamari niki. Kadose kula jenengan kadang nggih kena niki. Jaman biyen ku tahajud tanggane ora ngerti kok. Sakniki bengi-bengi wis gugah-gugah. Bangun tahajud. Sing asli ora gugahi, sing asli arep ngandhake pengumuman aku ahli tahajud. Malam Senin gugah-gugah, ayo sahur-sahur. Kuwi asline gugahi sahur napa arep kondon aku kuwi ahli poso Senin Kamis. Wangel lho niki lem bedake niku angel. Tujuanmu pancen arep ngejak sahur apa arep pengumuman aku ki wong ahli poso Senin Kamis. Makanya Quran bilangnya umum alhaakumut takatsur, tidak hanya berkaitan dengan harta, termasuk anto atilahi. Bahkan ketaatan kita kepada Allah pun maunya juga kita pamerkan. Maunya kita beritahukan kepada orang lain. Mulane alhaakumut takatsur. Ai ansakum, ansa itu berarti membuat kita menjadi lupa diri, lupa terhadap yang lain. Minal amwali wal auladi. Ada yang senang membanggakan harta, ada yang senang membanggakan anak. Yo no sing sak nggon-nggon pendak ketemu sing diceritake bondone we bar tuku tanah ning kono, kos-kosanku ning kono saiki wis dadi retailku ning kono wis dadi. Kadang sing diceritain dhewe ya pegel, sing takok kowe iki ya sapa. Wong niku sing diceritani kadang nggih mboten seneng kok. Muangkel asline. Ngurung ngrumangsani kene dhewe secara ekonomi kuwi rada kangelan, apa meneh niki wayahe Covid ngeten iki do kelangan gawean. Malah kono ndak cerita kesuksesan lho kene marake mbededeg to ngrasake. Ini jauh-jauh hari Bapak Ibu. 15 abad yang lalu itu sudah disampaikan oleh Al-Qur'an. Itu akan selalu terjadi. Orang itu sering sekali menghitung-hitung memamerkan hartanya. Jadi
Kalau enggak gitu adalah memamerkan anak-anaknya. Alhamdulillah iki Dik, anakku saiki ning pondok wis hafal Quran 10 juz ngono. Ngono kuwi ya bisa jadi tahadus binikmah, bisa jadi juga pamer. Pamer ketaatan, pamer kesuksesan. Di satu sisi jenengan suweneng bangga nyeritake, "Kae sing kangne alhamdulillah malah wis apal. Kae sing kangne kuliah kae, sing kae entuk beasiswa." Diceritake kabeh. Lah sing pinggire drojosan lu arep nadai ora wani. Lah napa? Apa meneh kok kene nguliyahke, apa meneh kok mondokke makani we kangelan. Ya, jadi ini sebenarnya ya mengingatkan kepada kita, tahadus binikmah itu ya boleh-boleh saja. Tapi ibarat iki ojo namung OT. Ojo namung omong tok. Nek iso ki ya ojo namung syukur tapi ya syukuran. Nah ngono lho jane iki ngono kok. Wah nek ibarat untuk beasiswa, lah ngerti-ngerti jenengan niku ya apa ngamplopi abang-abang siji, apa biru siji ngono. Jak salaman. Lho kok hidup ngamplopi apa? Alhamdulillah ya aku seneng, aku bareng untuk kabar anakku untuk beasiswa. Untuk berkabar saka kiai ini, anakku ning pondok iki apalane mundak wis entuk 20 juz. Lah nek jenengan ngomong-ngomong tok cerita rambik syukuran terima syukur tok ya sing ngrungokke mbati pegel ngrasake. Nggih mbati pegel sing ngrungokke. Wes jujur mawon niku kula jenengan diceritani ngoten niku luwih akeh ora senenge daripada seneng. Wong kuwi jawab ya ngono tok kesane rada. Ya, jadi nikmat kita apa pun diceritakan boleh. Wong Quran menceritakan seperti itu kok. Wa amma bi nikmati rabbika fahadis. Ceritakanlah nikmat-nikmat. Tapi cara menceritakannya ya tentu jangan sampai muncul kesan pamer. Ya, jadi memang betul-betul kita itu tahadus bin nikmah gitu. Wong panjenengan kula jenengan seneng takasur. At-takasur ay al-mukatsirah. Jadi kita itu suka sekali untuk berbangga-bangga dengan jumlah banyak. Ini asbabun nuzulnya. Karena waktu itu nazalat fil yahudi hina qalu nahnu aktsaru min bani fulanin. Bahkan enggak hanya harta, enggak hanya anak, bahkan termasuk hanya jumlah mayoritas, Pak. Waktu itu orang-orang Yahudi sering membanggakan diri, kami adalah komunitas yang terbesar. Kalau bahasa kita dikit-dikit membanggakan mayoritas. Kita kan juga sering seperti itu toh. Ya, mayoritas ini tuh orang-orang seperti ini, mayoritas seperti orang-orang begini. Nah itu termasuk al-hakumut takasur. Kita suka sekali membanggakan seperti itu. Juga termasuk ini adalah kebiasaan suku Quraisy waktu itu sering juga itu membangga-banggakan dengan tokoh-tokoh di masa lalunya. Ini adalah ta'adu wa takasuru bisadati wal asrofi fil Islam. Ya ini mingkang dimanapun ya sudah ada ya. Jadi suka menyebut-nyebut, oh nak songkong ini bani ya, paham bani ya. Istilah kalau orang-orang luar Jawa istilahnya apa? Apa itu? Marga. Dari margaku. Ini yang jadi tokoh ini, yang jadi pejabat ini, yang jadi kiai ini ya gitu loh. Suka membangga-banggakan, menghitung-hitung jumlah tokoh dari kelompok baninya atau kelompok marganya. Nah itu sering seperti itu. Bahkan wa aksaro aidan faqatsara banu abdi manafin syahman. Jadi intinya mereka berebut merasa kelompoknya yang paling jaya, kelompoknya yang paling bagus. Nah itu rodok mending, Pak. Wong kadang nih kalau bahasa kita untuk memahami manusia itu secara umum punya kegilaannya sendiri-sendiri. Ya, bahasa mudahnya gitu. Al-hakumut takatsur itu setiap manusia punya kegilaannya sendiri-sendiri. Bahasa kasarnya gitu. Ada yang gila harta, jadi yang dikejar harta terus. Ada yang gila wanita, edan wong wedok. Jadi ora patek mikir keluarga, sing dipikir namung golek bojo terus wong wedok terus ngoten niku. Bahkan ada yang gila kendaraan. Jadi pendak duwe duit sing dipikir tuku kendaraan terus. Kula malah duwe tangga niku edan manuk, Pak. Jadi duwe duit kanane nang tuku manuk terus ngoten niku. Jadi yo mbuh kuwi manuke dhewe mbok kopenan mbok ora. Malah tuku manuk.
Wonten sing rada kedanan niku kedanan benda antik. Tuku akeh. Dadi akeh niku jarine regane nganti puluhan juta. Bagi orang yang enggak suka mesti nggih mboten masuk akal. Namung watu puluhan juta kok dituku. Lah jenenge wong wis seneng, wong wis kedanan nggih mpun. Niku termasuk alha. Alha niku nggih ndadekke lali, ndadekke leno kabeh liyane ra kanggo. Sing digunakake namung niku. Ana sing kedanan keris ya keris wis dituku mawon niku. Wis werna-werna lah niku. Niku alha kumutakatsur. Lah itu tadi yang dijelaskan. Hatta zurtumul maqabir. Ai hatta sirtum mutafakhirina bil amwati. Ini yang pertama. Jadi hatta zurtul maqabir itu maksudnya sampai-sampai kalian membanggakan orang yang sudah mati. Kula njenengan kan kadang sok ngoten niku lho. Mbahku iki lho. Biyen iki sugih-sugih wong kene iki mbahku. Ora ana sing sugih ngluwi mbahku. Ngono jane nek dinalar jane ya kudune isin lho. Mbahmu ki sugih-sugih wong kok saiki kowe ora wong sugih. Jane kan malah isin to ya. Tapi kadang gitu, Pak. Kadang digul-gulke. Mbah sugih-sugih wong desa kene iki mbahku. Jane iki malah isin ya cara diruntutke lho. Kowe iki ibarat kowe anake sapi kok saiki namung dadi wedhus ya ngono. Ibarat kowe iki maune anake macan kok namung dadi kucing. Lho kan kudune isin. Tapi nggih niku karang ya wong leno nggih lali karo awake dhewe mbangga-mbanggake mbah-mbahe biyen. Sehingga sing disebut aitu katsiruna bil amwati. Jadi mereka sampai membanggakan orang-orang yang sudah mati. Bapakku ki mbiyen ki ampuhe wong kowe ini. Sapa wani ambek bapakku? Sapa wani karo mbahku? Lah kadang nak cara dinalar umpama dhek mboten alha nggih, mboten lupa dengan dirinya sendiri. Ya kan kudune isin. Pakmu dogdeng kok rampan tapak paluning pandi, kowe kesenggol sithik ngeblak. Lah malah isin jane. Tapi itulah lucunya manusia, itu sungka alha. Dia itu terlena, lupa dengan dirinya sendiri. Jadi tidak bagaimana dia membangkitkan dan membangun potensinya, tapi malah sibuk membanggakan masa lalunya. Nah niku. Nah kula jenengan pijer ngoten niku ya waktu tenaga pikiran tek namung gawe ngurusin niku. Itu yang pertama. Ai mutafakhirina bil amwati. Sementara itu Anas bin Malik, Nabi menyatakan yang dimaksud dengan alhaqumutakatsur hatta yurtumul maqabir, ini yang menafsiri Nabi ini dari hadis Bukhari. Imam Anas bin Malik menyatakan anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala lau anna libni adama wadiyan min dhahabin la ahabba ayakuna lahu wadiyani walam yamla'a fahu illat turabu. Nabi menyatakan lau anna libni adama lamun sedune iku kedue anak putune Adam apa wadiyan jurang min dhahabin saking emas la ahabba mengko yektene seneng sapa ibni Adam ayakuna yen toh ana lahu kedue ibni Adam apa wadiyani jurang loro. Jadi menungso punika ora ana puase. Manusia itu enggak ada puasnya. Seandainya dia punya lembah atau jurang, lembah. Zaman napa istilahnya kok lembah? Karena daerah Arab itu kan rata-rata daerahnya pegunungan, Pak. Jadi lembah itu daerah yang datar. Nah, kalau kita kan rata-rata daerah datar, malah jarang pegunungannya kan malah jarang-jarang. Kalau di Arab tuh hampir semua wilayahnya itu rata-rata pegunungan. Jadi kalau ada punya tempat datar itu diistilahkan lembah atau jurang. Nah, jadi kalau manusia itu punya emas seluas satu lembah, isinya emas semua, dia masih suka mencari lembah yang kedua. Jadi enggak pernah puas. Kula kan kadang ngoten orang legi wong nggih. Wis duwe mobil siji, pengen duwe loro. Loro jek kurang akeh, golek papat. Jeno iku kurang larang, digenti meneh. Golek sing wonten sing seneng koleksi. Ya wonten sing koleksi niku sepeda. Dadi sepeda ontel niku diklumpukke sak pirang-pirang. Ngono ya regane nggih larang. Wana sing kedanan karo montor tuwa. Jadi montor semakin tuwek niku saya larang regane.
Kula kadang nganti meri nak semrep ngoten niku. Lah iya nak montor saya tuwa kok saya larang regane. Nah wong saya tuwa kok malah saya ora payu. Nah, wong motor saya tuwek kok saya ngarani motor antik. Mobil sedan kodok tuwek niku lho saya tuwek umur tahun nih malah saya larang kok. Nah, wong saya tuwek kok saya ora kanggo. Kadang kula ngantos meri ngoten niku. Ya Allah Gusti kok mosok wong kok kalah karo motor, kalah karo mobil. Ya wong niku kadang kalah karo kewan brang lho, Pak. Nggih, kalah karo kewan. Lah saestu niku lho. Di Tembalang itu ada Universitas Diponegoro. Sebagai simbolnya gang masuk niku digaweke patung Pangeran Diponegoro. Lah Pangeran Diponegoro kok numpake kuda. Patung kuda. Ngono kuwi nek ditakoni ya, engko tentenan ning ndi ngesrep ning ndi patung kuda ngono ya Cek. Ora muni patung Diponegoro. Kudune kan patung Diponegoro to. Wong kuwi pintu masuk ke Undip, Universitas Diponegoro. Kan ora Universitas Kuda to. Universitas Diponegoro. Tapi nyatane ning ndi kon tentenan patung kuda. Ngono kuwi ora patung Diponegoro niku ya Cek. Padha-padha dipatungke wong karo jaran kok malah sing dieling-eling jaran ngono ya jenenge patung kuda ngono. Juarang sekali lho, langka lho Pak ana sing muni engko tak enteni ngesrep ngendi patung Diponegoro kuwi meh ora ana. Mesti ngendi patung kuda. Kan yo lucu to, padha-padha tur yo ora nalar to wong kono kuwi Undip kuwi Universitas Diponegoro kok. Nah, yo kan kudune ki yo patunge yo patung Diponegoro ya ngoten ya. Dan inilah manusia seperti itu. Nah, menungso niku ora ana puase. Duwe bojo siji pengen loro pengen telu nak perlu ya pengen tambah meneh. Duwe apa mawon pengen ngoten. Sing senengake nggih terus wis ndiwakeh njik koleksi terus ngoten niku. Niku jenenge menungso ora ana puase. Wala yamla fahu ila turabu. Wala yamlaran bisa ngebaki fahu ing cangkeme Ibnu Adam opo ila turabu kejaba lemah. Manusia itu tidak akan pernah berhenti mengejar kepuasannya sampai dia mati. Mulutnya dipenuhi tanah. Iki mesti ora terus ditampek lemah nih mboten. Maksudnya mati. Kenapa? Karena kalau orang mati itu kan ini disingkap, Pak. Pipi sebelah kanan disingkap, ini ditempelkan ke tanah. Jadi binjing kula njenengan nak mati niku sing pertama kali ditempelke lemah ya malah rai niki. Pipi sebelah kanan. Dengan catatan nak teng Indonesia mayoritas kan wonten nggih dijurke ngalor pipinya. Tapi ya ada sebagian yang mengikuti mazhab Syafi'i misalnya ada yang malah kalau perempuan dijurke ngalor, kalau laki-laki dijurke ngidul. Cuma yang pendapat ini kurang berlaku di Indonesia. Paling banyak adalah dijurke ngalor. Berarti niki disingkap pipine niki sing ditempelke lemah. Niki sing Nabi mengistilahkan walayam la'afahu illa turabu. Walam yalma illa turabu. Jadi sebelum dia mati dia enggak akan selesai. Hatta zurtumul makobir juga ada yang menafsiri ai hatta atakumul mautu fasirtum fil makobiri. Jadi hatta zurtumul makobir ada juga yang menafsiri nganti tekan sak matimu. Jadi orang itu tidak pernah berhenti untuk saling mengumpulkan harta, mengumpulkan apa yang jadi kebanggaannya sampai dia mati. Kalau bahasa kita yo sak matini. Nah, sak matina. Kalla saufa ta'lamuna tsumma kalla saufa ta'lamun. Ai laisal amru alama antum alihi minat tafakhuri wat takatsuri wat tamami ala hadza. Jadi maksudnya niki Quran ngileke kala jangan seperti itu. Jangan terlalu membanggakan harta. Maksudnya ya gitu. Jangan terlalu membanggakan anak. Jangan terlalu membanggakan amal ibadah kita. Maaf Bapak Ibu, kenapa kok amal ibadah nggak boleh jadi kebanggaan? Lah termasuk menjadi penyebab iblis itu nggak mau sujud kepada Adam, ya salah satunya itu karena dia merasa ibadahnya sudah jauh lebih banyak daripada Adam. Karena Adam itu diciptakan asar, itu maghrib saja sudah dikeluarkan dari surga. Jadi Nabi Adam di surga itu nggak lama,
Adam dengan Hawa. Enggak lama Bapak Ibu, cuma asar sampai maghrib. Maghrib sudah terusir dari surga. Cuma mungkin yang dimaksud adalah waktu sesuai dengan hari akhirat, karena waktu di hari akhirat itu adalah 1000 tahun dunia, 1000 tahun. Nah, itu. Jadi sehari di sana itu 1000 tahun untuk hari di dunia. Kalau itu dari asar sampai maghrib mungkin ya baru seperempatnya, ya mungkin hanya sekitar berapa ya, 250 tahunan lah. Kalau untuk ukuran waktu di dunia, untuk waktu di dunia seperti itu. Itu kenapa iblis kok tidak mau sujud? Ya ini kita urutkan. Satu, iblis merasa ibadahnya lebih lama. Nah ini juga kadang kita dirasuki perasaan seperti yang dulu merasuki iblis. Jadi ketika kita itu merasa ibadahnya lebih lama, ilmu agama kita lebih banyak, kita jadi merasa lebih mulia, lebih hebat dari orang lain. Sehingga dulu iblis ketika disuruh sujud pada Adam nggak mau, bukan hanya karena Adam tercipta dari tanah, iblis tercipta dari api, termasuk karena iblis merasa ibadahnya jauh lebih lama, yaitu iblis sudah sujud kepada Allah 80.000 tahun. Nah kalau kita sujud pada Allah baru berapa? Umur kita baru berapa Pak? Kalau sujud kita itu baru berapa? Iblis itu sudah sujud kepada Allah 80.000 tahun. Iblis juga sudah membantu malaikat Ridwan menjaga surga kurang lebih 25.000 tahun. Sehingga di langit-langit itu dia terkenal dengan berbagai nama. Ada disebut sebagai sajid, malaikat yang ahli sujud. Ada disebut sebagai abid, malaikat yang ahli beribadah. Jadi maaf Bapak Ibu, ini pancen nak mangke tenggene surat Al-Baqarah, mugi-mugi binjing begitu tentang surat Al-Baqarah. Itu ada penjelasan lebih panjang lebar tentang bagaimana itu iblis. Jadi iblis itu jasa dan ibadahnya jauh sekali, banyaknya bukan main, sehingga akhirnya disuruh sujud kepada Nabi Adam sampai tidak mau. Jadi termasuk Bapak Ibu, ilmu dan ibadah kita pun nggak boleh kita jadikan sebagai alasan untuk kebanggaan. Nah itu jangan sampai, karena itu nanti kita juga akan kerasukan kesombongannya iblis. Karena itu kalla saufa ta'lamuna tsumma kalla saufa ta'lamun, ai saufa ta'lamuna akibata hadza. Nak kula jenengan sudah terlalu membanggakan harta, anak, jabatan, apalagi ibadah dan sebagainya, nanti kita akan tahu resikonya, maksudnya gitu, kita akan tahu resikonya. Ai idza dahaltum kuburakum wa ja'akum mungkar wa nakir wa hata bikum haulus suali wan qata aminkumul jawab. Jadi sing dimaksud tsumma kalla saufa ta'lamun yang kedua ini. Jadi yang kalla saufa ta'lamun itu maksudnya masih mengingatkan pada kebanggaan berlebihan. Tsumma kalla saufa ta'lamun itu ada saufa, tsumma kalla saufa ta'lamun, nanti kamu akan tahu bagaimana rasanya ketika kamu sudah mati. Ai idza dahaltumul kuburakum, wis kadung mati mlebu kubur, waja'akum mungkarun wa nakirun, mungkar nakir sudah datang, wa hata bikum haulus sual, dan kita akan diliputi oleh pertanyaan-pertanyaan yang menakutkan. Maaf niku bagi Mbah Mudin kita ya gampang lenalkin ngono ya. Bagi ning jero kodeng lho niku Pak. Kodeng. Apa meneh kok ngadepi mungkar nakir. Kula niku pun bola-bali dikon ijab kabulke. Ya senajan kula dereng nanti nikahke anake kula dhewe, anake kula tasali talit. Kula pun berkali-kali mungkin udah enggak bisa dihitung lah saking akeh. Diminta untuk menikahkan, kon makili, kon badali, kon dadi wakil, kon nikahi. Itu sering Pak saya menemukan kadar terima dihadapi tanggane dhewe, kancane dhewe, panake mbek Pak Yai gitu. Kadar ngerek muni saya terima akad nikah. Itu terima kabul nikah niku to. Wah sing do kodeng kok ngian kok. Bingung niku. Wonten sing ngangge kula ne angkah tuka, wajawaj tuka, mahtubataka, Fatimah Binta Saipan, misalnya seperti itu. Ngoten niku linafsika bimahri adawati salat halan
ngoten niku enggak kula ngeten iki ya malah ndak demeni sah ngono ki lho. Piye to sing muni sah kira ya saksi-saksi nganteni malah sing muni sah lho piye to. Nggih kelakon nate malah muni sah ngoten niku aja lho. Lha enten sing ya Gusti lho wong santri lho mondok pirang-pirang tahun kader njawabi qabil tunikah wa taswijahalin nafsi bi mahri adawati sholati halan ngono ki sok walik-walik niku aja lho. Lah napa nggih ndredeg kodeng kuwi nggih pertanyaan sangka ijab. Ijab kan mirip pertanyaan, qabul itu mirip dengan jawaban. Kuwi namung ijabe sangka kiai. Ngono wis ngewel. Apa meneh kok ning gone kubur sing aweh ijabe utawa pertanyaane mungkar karo nakir. Tur mungkar nakir wis dikawal. Ada 3 pengawal. Yang 2 enggak begitu menakutkan, yang 1 menakutkan. Jadi mungkar nakir niku ibaratnya namung kaya asesor, Pak. Namung bagian nakoni, beres ngono tok. Lah tapi sing burine niki enten 3 malaikat sing jaga. Sing nomor setunggal jenenge malaikat surur. Malaikat surur itu begitu dia itu lolos dari pertanyaan kubur, udah diserahkan ke malaikat surur. Mau kemana dia? Dikawal oleh malaikat surur. Mau pulang lihat anaknya, keluarganya boleh. Dalam waktu sahrun, kurang lebih 1 bulan. Kalau di kitab yang lain itu qadru arba'ina yauman, kurang lebih 40 hari. 40 hari pulang. Ya memang dijelaskan di kitab-kitab seperti itu. Tapi kalau nanti kemudian sudah lebih dari itu, lebih dari 40 hari, sudah diserahkan kepada malaikatur rahmah, malaikat yang kedua. Itu kalau ada kiriman-kiriman doa seperti nanti Pak Yai itu, untuk kiriman itu kan sudah lebih 40 ya. Itu sudah yang awal sudah bukan malaikat surur lagi. Yang awal namanya malaikatur rahmah. Jadi malaikat rahmah yang malah nglayani kula jenengan sedaya. Itu ceritane nak lolos sensor. Sing ora lolos sensor, anggih ditakoni man buka sapa pangeranmu, Pangeran Antasari. Ya wis bablas kowe. Langsung ora lolos siji niku tok wis ora dilanjutke. Wis serahke ke malaikat yang ketiga. Namanya malaikat Zabaniyah. Malaikat Zabaniyah itu eksekutor. Cara bahasa Amerika apa? Jago kepruk. Nah, jago kepruk. Niku langsung serahke malaikat Zabaniyah, udah ditarik. Ya udah, nanti ya ditarik ke sana, ke neraka Hawiyah, neraka bawah tanah. Jadi neraka dari sekarang sudah ada, namanya neraka Hawiyah. Wa ma adraka mahiyah narun hamiyah. Niku tempat bagi orang-orang yang tidak lolos sensor. Baru pertanyaan kubur saja enggak lolos dari mungkar nakir, langsung dilarak leboke ning nggone neraka Hawiyah. Lah itu. Nah, semoga aja kita semuanya bisa lolos dari pertanyaan kubur. Kalau kita lolos dari pertanyaan kubur, ya enjoy saja di sana. Ya dikawal kemanapun pergi, ada asistennya namanya malaikat surur. Kalau masih dalam masa boleh pulang selama 40 hari. Setelah itu sudah dikawal oleh malaikatur rahmah. Itu sudah ada sekat baryah. Kalau ta'lamuna ilmal yakin lataf alu fa innakum tandimuna lataf alu fa innakum tastahibunal iqoba. Jadi kalau ta'lamuna ilmal yakin. Jadi intinya Bapak Ibu, jadi besok di akhirat atau ketika kita sudah masuk alam kubur itu kita mengalami namanya ilmu yakin. Hatta sehingga akhirnya kita muncul dengan ilmu yakin, nanti kemudian sampai pada ainul yakin. Nah itu latarawunnal jahim tsumma latarawunnaha ainal yakin. Selama ini kita kan baru sampai pada ilmal yakin. Selama ini kita yakin tentang adanya kematian, tapi kan kita belum pernah mati. Mbah Mudin sing nalkin wong mati ya urung tahu mati. Pak Yai sing nalkin wong mati ya urung tahu mati. Termasuk kula ya iso nceritake tentang ilmune mati, tapi kula nggih dereng nate mati. Ini namanya ilmu yakin. Ilmu yakin itu pengetahuan yang sudah kita yakini kebenarannya. Cuma sebagai manusia kita masih butuh ainal yakin. Karena itu tsummalatarawunnaha ainal yakin. Kita besok harus merasakan langsung ainal
yakin. Ainal yakin itu bahasa kita merasakan langsung atau jajal langsung. Ainal yakin sebenarnya dari kata ainun itu artinya meripat, karena waktu itu manusia itu paling banyak melihat sesuatu adalah dari mata, sehingga membuktikan. Jadi ainul yakin itu pembuktian, dan itu dalam kehidupan kita sehari-hari nggak bisa dilewati kok. Nggih. Awang kula jenengan sedaya niku nggawa sepeda motor. Motore gembes, ditingeti nggo mripat ra wis cetok nak bane meletet kira ya gembes to. Ngono kuwi ijik ndodok terus dipetes. Ora cukup didelok tok, Pak, ya ndodok dhisik dipetes. Padahal rasa dipetes ra yo ngerti to nak kuwi gembes. Tapi ngene iku rasa dihindari. Ya ngoten niku. Mergone napa? Kalau ilmu yakin, kita melihat ilmu yakin itu sepengetahuan kita di otak kita sudah tahu, oh ban gembes berarti entek udarane, mbah kena paku, mbah bocor ya ora arti. Dan ini kan ora usah dipetes, cukup langsung digoleki pakune. Tapi prakteknya ya dipetes dhisik, mergone urung yakin. Oh jojo iki mripatku ora patek beres, ijik dipetes. Ilmu yakin kita sing jenenge mbelik ki ambune ora enak, Pak. Kuwi awet jaman mbah biyen tekan saiki awet jaman Maliki tekan Yaumidin, ambune mbelik pitik ki ora tau maleh, Pak. Ya wis ngono kuwi wae. Tapi nyatane kula jenengan sedaya waduh wis wudu ndak mecak plenet iki lumpur apa mbelik. Didulit dhisik ya wis cetha nak mbelik ya. Ijik diambet, Pak. Nyoto njan mbelik tenan. Padahal di sawang nggo mripat yo ngerti to nak kuwi mbelik. Ya ora, ya ijik belik tenan niku panjenengan. Ya ijik diambet. Itu namanya ngambet niku jenenge ainul yakin. Padahal kita sudah punya ilmu yakin, pengetahuan di otak kita bahwa selama ini kita sudah pernah dan sering mencium bau belik. Ambune ya kaya ngono. Burung tau maleh ya, Pak, ijik utuh. Tapi ya ngono kuwi. Wong nak wayah Jumatan iki kadang ijik kober ngoten kok. Wayah kober Jumatan ngono iki malah nyuwil-nyuwil kuku jempol. Ngono kuwi entuke reget. Ayo reget jempol biyen nak ya kecing kono sing wangi to, Pak. Ngono ya diambung sih. Padahal rasa diambung ya ngerti lho, Nak. Jadi pengetahuan kita sudah ada di otak, baunya enggak enak itu sudah pasti. Nggih tetep diambung karena ngambung itu jenenge ainul yakin. Jadi kita sudah beriman kepada Allah, kita beriman pada hari akhir, kita beriman ada hari pertanyaan di kubur. Tapi kita kan belum pernah mengalami, baru ilmu. Nah, setelah itu baru oh yo iki to rasane ning nggone alam kubur ki ngene iki. Lho persis kaya kula jenengan sampeyan pas sik jomblo le, durung ngerti rak nggih jenenge rak ilmu yakin to jarine iki dibojo ki ngene, dibojo ki ngene. Lah ngono ki ya butuh praktek iso ngrasakake ini ora ya ngoten nggih. Oh iki to ainul yakinnya ini to ainul yakin. Selama ini baru ilmu yakin. Baru nanti muncul oh itu hakul yakin. Hakul yakin itu mriku niku. Nah, hakul yakin. Bagi niku kula jenengan sing gurung ngrasake nggih ijek iso maidu. Mulane babakan wong seneng niku sing wangel mboten masuk akal nek babakan wong seneng to. Wong sugih ketemu wong sugih ya iso seneng. Wong sugih ketemu karo wong fakir kadang ya iso seneng. Ya ngoten to. Wong bagus ketemu wong ayu ngono kuwi ya iso mbangun seneng. Yang kadang ora masuk akal ki yo. Wong ayu karo wong welik kok ya iso seneng. Sing tambah kadang ki nganti keluargane ya Allah Gusti tondo sing tok seneng iki yo apane nganti ngono lho. Le takok ngono mergo ki ambake namung ilmu yakin durung ainul yakin. Lah sing ngrasake kan ya sing nglakoni niku. Sing ngrasake sing nglakoni. Lan niku kan enten syair teng kene burdah niku ya laimi fil hawal udri ma diratan minni ilaika walau ansaftalam talumi. Le ngucapke pripun? Ya laimi fil hawal udri ma diratan minni ilaika walau ansaftalam talumi. Huwal habibul ladzi
Ini mirip seperti ini Bapak Ibu. Ya laimi fil hawa, wahai orang yang mengolok-olokku maiduaku fil hawa dalam urusan cintaku, udri makdirotan, terimalah udurku. Udri makdirotan, terimalah udurku apapun keadaannya. Kenapa? Walau ansofta lam talumi. Seandainya kamu sudah merasakannya, kamu baru tidak bisa mengolok-olok saya. Kula njenengan iki iso ngolok-olok iki mergo urung ngrasake. Tapi nek wis ngrasake ora iso maidu. Nah, makanya Quran mengingatkan tsumma tarawunaha ainal yakin. Masalah iku urung ngrasake ainal yakini, nek wis ngrasake nggih tekan hakul yakin. Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Dalam Sahih Muslim diceritakan kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dzata yaumin aw lailatin, suatu malam atau suatu hari Nabi keluar, fa idza huwa bi Abi Bakrin wa Umar, di jalan kemudian ketemu Abu Bakar dan Umar. Faqala ma akhrajakuma min buyutikuma. Lah kowe kok do metu kene ana apa? Bengi-bengi kok malah do metu. Kaya kula jenengan sedaya jam 11 bengi, jam 1 bengi lan apa golek tek ngoten niku lho melu metu. Biasane mergone napa ngoten niku? Ngeleh. Jadi Isa ahqala alju'u ya Rasul. Lapar ya Rasul. Malam-malam lapar. Nek zaman saiki no golek sego goreng, golek mie goreng, mie godhog pirang-pirang. Golek sate ana le jaman biyen. Bengi-bengi kok metu. Kenapa? Karena lapar. Memang orang lapar itu sulit untuk tidur. Karena itu jangan kebanyakan makan. Karena orang kalau kebanyakan maunya tidur aja. Tapi kalau orang itu masih lapar, sulit untuk tidur. Boleh jenengan rasakan sendiri, coba mawon. Habis makan sore udah nggak usah makan sama sekali. Nanti malam no turu rak klesian. Orang lapar itu sulit untuk tidur. Begitu keluar cari makan, sudah masuk kamar, semeles dulu langsung turu. Jak cerita urung rampung, sing cerita jek muni, sing ngrungokke jebule wis merem, mergone wis parek. Mau nak ngeleh ya betah. Ya. Kemudian dia singkat cerita ketemu dengan sahabat yang lain yang mengetahui keberadaannya Nabi dan Abu Bakar Umar itu sama-sama laparnya, maka mereka disuguhi makan. Faqadhalahum fa'akalu minasyati wa min dalikal idki. Kemudian dimasakkan daging kambing, dikasih apa itu janganan sayuran. Wasaribu falamma sabiu wa rawau qala Rasulullah li Abi Bakar wa Umar waladhi nafsi biyadihi la tus'alunna an-naimi hadzal yaumi yaumal qiyamah. Jadi intinya Nabi mengingatkan nikmat yang kita rasakan itu jangan berlebihan atau umpak-umpakan cara wong Jawa dumeh nggih entuk nikmat, karena semua nikmat yang kita rasakan besok akan dipertanyakan dari mana nikmat itu kita dapatkan, untuk apa kita perlakukan nikmat tersebut. Sampai Nabi saja malam-malam karena lapar dengan Umar dan Abu Bakar disuguhi karo sakniki yo geweke sate ngoten niku. Lemangan rodok kedokon. Dilokke kali Kanjeng Nabi. Oh, aja dumeh ngelek terus mangane dokoe kaya ngono ah. Besok kamu akan ditanyakan setiap nikmat yang kamu rasakan. Nyilike kula jenengan sedaya intine, mari kita nikmati nikmat yang ada di dunia. Jangan lupa untuk menikmati hasil kerja kita. Tapi masih diingatkan Nabi, jangan berlebihan dalam mencari kenikmatan, karena besok semuanya akan dipertanyakan. Niku ingkang saged kula sampaikan. Sampun bisa. Sampun. Masih 5 menit. Monggo mbok menawa enten pertanyaan nah mboten kula tutup ngangge gitu.
Jadi kalau ruhnya itu dikawal oleh malaikat surur, boleh pulang ke rumah itu hanya 40 hari. Di keterangan di Duratun Nasihin maupun kitab yang lain, misalnya kitab Ar-Ruh miliknya Ibnul Qayyim al-Jauzi, penjelasannya hanya 40 hari. Setelah itu ada barzah, sekat. Jadi dia sudah nggak boleh diantar pulang lagi, tapi hanya bisa melihat siapa yang ziarah ke makomnya, ke kuburnya. Itu qadro sanatin, kurang lebih 1 tahun. Dia masih bisa melihat siapa yang datang ziarah ke kuburnya. Setelah itu lebih dari 1 tahun sudah kena baryah berikutnya, sudah nggak bisa melihat siapa yang menziarahi ke kuburnya, tapi hanya bisa mendengarnya. Kalau ini hadisnya sahih, karena memang Nabi itu waktu ziarah ke syuhada Uhud, juga ziarah melihat ke orang-orang kafir yang mati di Uhud. Nabi kan bercakap-cakap dengan ahli kubur situ. Disikep oleh Umar bin Khattab, ditarik mundur. Nabi jenengan ngendikan Nabi wong mati lha apa? Wong mati ki jak omong ora iso krungu. Jawabannya Nabi apa? Ya Umar, ma anta bi asma'a minhum. Ma anta ora utawi sira Umar iku bi asma'a luweh tengen kupingi minhum tinimbang amwat. Jadi setelah lebih dari 1 tahun itu orang yang sudah meninggal masih mendengar. Orangnya kuburnya di Surabaya, orangnya kuburnya di Amerika atau di Arab Saudi. Jenengan menyebut namanya, dihadroi dari sini, sana dengar, Pak. Ma anta bi asma'a minhum. Kamu manusia yang masih hidup itu kalah tengen, kalah sensitif telinganya dibandingkan dengan orang yang sudah meninggal. Jadi lebih tengen. Tapi nggih nyoto, Pak niku. Dadi wong mati niku dikirimi donga saka ndi tekan. Tapi wong urip krungu speaker suweru kadang ya ora tangi kok ora mara kok, Pak. Luweh tengen wong sing mati. Jadi itu. Nah, terus kemudian adapun kalau ada penampakan secara fisik terlihat itu korin. Korin itu jin yang dinyatakan ya tidak laki tidak perempuan ya, pokoknya jin yang lahir bersamaan dengan hari jam tanggal bulannya ya sama persis dengan kita, jin korin. Nah, jin korin itu jin yang bentuk rupanya menyerupai saya. Jenengan nggih punya korinnya masing-masing. Ya itu. Ada juga yang menyatakan itu adalah penampakan dari wujud nafsu. Nafsu manusia itu kan ada 7 itu ya, bahimiyah, ada sabuyah, ada saitoniyah, ada amarah, ada lawamah, ada sufiyah, ada mutmainnah. Lah yang 6 itu yang sering mengganggu kita, yang kadang muncul dalam penampakan itu jin, bukan ruh. Korin namanya, korin. Itu ya wajahnya ya persis seperti gandengannya. Karena itu disebut sebagai korin. Lah itu yang sering juga menggoda perasaan kita. Jadi korinnya ulil albab ya bentuknya persis sama seperti ulil albab. Kalau ulil albab udah meninggal, korinnya masih hidup karena umur korin itu sampai ratusan tahun bahkan sampai ribuan tahun. Sementara kita umur kita paling berapa? 60, 70, 90 wis ketuan kok, Pak. 80 yang mlakune wis keseret-seret ngono kok. Iya, tapi korinnya masih hidup. Karena korin jin itu umur dewasa di atas 350 baru dewasa. Kalau saat ini umur 350 itu nggih do rabi, Pak. Dan nek kula njaluk 350 ya wis gapuk. Nggih, ngoten. Cekap nggih. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tadhu bi anatana wa tauna ya man idza radasyan yaglukun fayakun ya ghani ya hamid ya mukti ya mu'id ya rahim ya wadud aghnina bi halalika haramika wa bi fadlika man siwaka wa bi taatika man syiatika aghnina bil ilmi wa jazina bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah wa hakadha ma syi'ta ila ma qasatta taqabbal dana ya rabbal alamin taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Aku qouli hadza. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.